Rheoli straen arholiadau. Gall fod yn anodd ymdopi a theimlo dan straen, yn bryderus nid am bwysau ynghylch arholiadau, ond mae yna bethau all helpu sy'n ymwneud â dod o hyd i'r hyn sy'n iawn i chi. Cyn eich arholiadau, datblygwch arferion da. 1. Bwyta'n dda. Cadwch lefelau egni sefydlog trwy fwyta bwydydd sy'n rhyddhau'n araf fel surdoes, bara aml grawn, uwd, cnau a llysiau. 2. Cadwch yn actif. Bydd hyd yn oed tro fer yn gwneud hynny. Ymarfer corff yw un o'r ffyrdd cyflymaf a mwyaf effeithiol o leddfu straen. Bydd awyr iach yn clirio'ch pen ac yn eich perswadio i weithio. 3. Yfwch digon o ddŵr. Mae pobl yn aml yn anghofio faint mae digon o ddŵr yn helpu. 4. Ceisiwch ymlacio. Dewch o hyd i weithgareddau sy'n eich helpu i ymlacio. Gall fod yn fath poeth, gwylio sioe deledu, neu weithgaredd creadigol. Trefnwch yr amser sicr hwn yn eich amserlen. 5. Cysgwch yn dda. Ceisiwch gael tua 6 i 8 awr o gwsg y noson. Os ydych chi'n poeni am eich cwsg, mae yna lawer o ffyrdd i helpu noson dda o gwsg. Beth am wylio ein cyfres ar gwsg ar y fewnrwyd? Byddwch yn drefnus. 1. Gweithio allan y pethau sylfaenol. Pa arholiadau sy'n gennych, sut mae'r marciau'n cael ei dyrannu a faint sy'n rhaid i chi ei ddysgu ar gyfer pob un. Peidiwch â disgwyl dysgu popeth, ond gall cadw mewn cof lle byddwch yn cael y marciau eich helpu i flaenoriaethu. 2. Dychmygwch eich arholiadau fel prosiect a therfyn amser. Ydy'r arholiadau 60 diwrnod i ffwrdd? Dyna eich her 60 diwrnod. Gorau oll, mae diweddglo pendant. 3. Torwch eich adolygu i lawr yn ddarnau bach a ffurfiwch cynllun. Unwaith y bydd gennych cynllun, ni fydd gennych fwy o gyfyn gyngor ar ddechrau'r dydd ynghylch beth i weithio arno. A 4. Trefnwch ddigon o amser rhydd i ddadflino a diogelwch yr amser hon. Ni all neb weithio drwy'r dydd bob dydd. Os byddwch chi'n rhoi digon o seibiant i chi'ch hun, gallwch chi wneud yr un faint o waith mewn hanner yr amser, neu lai. Yn yr un modd, peidiwch â chynhyrfu os ewch chi ychydig oddi ar yr amserlen. Mae yfory yn ddiwrnod arall. Efallai y bydd cynllun gweledol yn ddefnyddiol i chi mwyn diffinio pryd y byddwch yn canolbwyntio ar adolygu pob modiwl. Peidiwch â gosod nodau eithafol i chi'ch hun. Ni all neb adolygu 10 pwnc mewn diwrnod. Ceisiwch osgoi gosod y diwrnod i fod yn siom. Mae cynllun da yn cynnwys amser i fwyta, i gael noson dda o gwsg, ymarfer corff ac amser i gymdeithasu. Peidiwch â thorri allan yr holl fwynhad o'ch bywyd. Mae'n demtasiwn penderfynu y byddwch chi'n mynd i'r gwaith a ffocws, ond mae hyn yn wrthgynhyrchiol. Mae'n amhosibl canolbwyntio heb roi gorffwys i'ch ymenydd trwy wneud weithgareddau eraill. Chwiliwch am sgiliau academaidd ac astudio ar y fewnrwyd i ddarganfod mwy am yr ystod o gefnogaeth sydd ar gael i chi i ddatblygu eich sgiliau mewn pynciau gan gynnwys ysgrifennu traethodau, adolygu ac awgrymiadau arholiad a chymryd nodiadau. Yn ystod y cyfnod arholiadau, cadwch mewn cysylltiad. Peidiwch â dal y cyfan i mewn. Ceisiwch siarad â rywun am yr hyn sydd ar eich meddwl. Os bydd rhywun yn gwybod eich bod yn teimlo dan straen, gallant cael eich cefn, eich annog a gwrando pan fydd angen. Meddyliwch am eich rwydwaith cymorth. Gyda phwy allwch chi siarad os ydych chi'n teimlo eich bod eich lefelau straen yn codi? Pwy sydd ddim mor gymwynasgar? Efallai byddwch am ystyried gosod ffiniau i reoli hyn. Awn ddefnyddiol astudio gyda cyfwydion ar yr un cwrs, neu hyd yn oed ffrindiau o gwrs gwahanol. Nid oes rhaid i chi fynd trwy hyn ar eich pen eich hun. Efallai mae anadlu yw'r offeren mwyaf pwerus sydd gennym i reoli ein lefel o bryder ac i adfer tawelwch meddwl. Mae cymryd rheolaeth ar eich anadlu yn rhoi elfen hanfodol o reolaeth i chi dros ymateb ffisiolegol eich corff i straen. Gallwch ddod o hyd i gyfoeth o ymarferion anadlu yn syml trwy chwilio ar y fewnrwyd, YouTube, neu fe allech chi lawrlwytho app fel Clearfear neu Lyngi am ddim eich ffôn. Wrth i lefelau gorbryder godi, rydym yn tueddu i ymgolli yn ein meddyliau ein hunan ac yn llawer llai ymwybodol o'r hyn sy'n digwydd y tu allan yn y byd o'n cwmpas. Defnyddiwch eich sylw fel offeryn. Enghraifft, amsugno'ch hun mewn 10 munud o jigsaw, tro cyflym neu rhywfaint o liwio mewn. Trwy gyfeirio ein sylw yn ymwybodol at y byd tu allan i ni, gallwn sylwi ar ostyngiad sylweddol mewn lefelau pryder. Angorwch eich hun yn y presennol.
Y ffordd fwyaf effeithiol o wneud hyn yw canolbwyntio'ch sylw ar rhywbeth concret gan ddefnyddio pob un o'ch synhwyrau yn eu tro. Sylwch ar liwiau, synau, gweadau ac ar ogleuon o'ch cwmpas. Rhowch eich ffocws llawn i bob un a'i profi gyda dwyster. Bydd cael protocol clir i'w ddilyn pan fyddwch chi'n bryderus iawn yn eich helpu deimlo'n fwy sefydlog ac o fewn rheolaeth. Ar ôl eich arholiadau, cadwch bethau mewn persbectif. Unwaith y byddwch wedi gwneud arholiad, ceisiwch anghofio amdano. Mae bellach allan o'ch rheolaeth. Does dim byd y gallwch chi ei wneud am y peth ac ni fydd poeni yn newid eich marc. Bydd llawer o bobl yn dweud hyn wrthych, oherwydd mae'n wir. Nid arholiadau yw popeth. Beth bynnag sy'n digwydd yn eich arholiadau, gallwch barhau i fod yn llwyddiannus mewn bywyd wedyn. Felly, os nad ydych chi'n gwneud cystal gybyddech chi'n ei obeithio, ceisiwch gadw pethau mewn persbectif. Nid yw'r llwyddiant arholiad yn eich diffinio chi fel person. Mae pawb yn ymdopi'n wahanol mewn gwahanol sefyllfaoedd, ac mae cymaint mwy eich personoliaeth na pha mor dda gallwch ymateb i arholiad. Meddyliwch pa mor bell rydych chi wedi dod yn barod. Rydych chi eisoes wedi gwneud yn arbennig o dda i gyrraedd Prifysgol Caerdydd, ac nid yw stopio neu fethu arholiadau ar y pwynt hwn yn taflu eich llwyddiant yn y gorffennol. Cymorth ychwanegol. Mae cyswllt myfyrwyr yn ffordd hawdd i chi gysylltu ar holl dimau bywyd myfyrwyr sydd ar y sgrin. Estynwch am gefnogaeth. Peidiwch â bod ofn gofyn i ffrindiau, teulu neu wasanaethau cymorth am help. Mae tymor arholiadau yn straen ac rydym yma i'ch cefnogi.